Sanam hagiya ko, aling Jure Kongkal tikin ar Kol Disom Marsal channel re neltan hagiya ko sobin ko johar. Tising mang te ena ling jagriya. Okona chi last re kona oling em led taikina, enria hanal em ken kin Sini Godsora dai tikin, ondo Sabita Singku dai tikin. Aling pate esupre biti em ling em chalakin tana, mare endo eso baniyen kono ria jo hanal ben em kida. Ena ria okona abu okon sanbo tingere renge kangada, enria hanal oba otna renge banam. Enage ko meta renge banam, sari hanal ben em kida, enage esu pure biti em, kanchi pere, tungki pere, abena lagid te biti em ling em chalet namar. Endo neleka ge ayar pajong alinye video re bayi kana oben, ondo ayar pa bu nele abu sabin ge, sabin go neltan ko abu nen channel re, ondo aling okon kono aling emaka last re ena ko emepe, taki sabin ko bu chirgel echa, ondo okon ko ka adan ko ko chirgel daiye. Mare endo ne meng jagar kete alinye video bu ungkudoy tanaling, mare endo nele abu, nel lagid tiyare tain pe, mare endo ungkudoy tanaling. 1 number ria kono bu neliya, Bing Bikram apute lebia okon bidda re maru taikina, pagari bidda, telenga bidda, tengen bidda, chadon bidda, nen ria hanal bu neliya. Nen ria hanal oba otna telenga bidda. Ondo ayar pa bu neliya 2 number ria kono. Huda okoy sagom leda? Hud, Diwa Turi, Kaira Hebru, Budisto, nen ria hanal bu neliya. Nia ria hanal hoba otna Hud sagom leda. Mar nen ria hanal hoba ena, ondo 3 number ria kono bu neliya. Janti chiken pait re hujue? Sunum len, jang te sunum ol, chauli rung, baba atur. Nia ria hanal bu neliya. Nia ria hanal hoba otna sunum len tia pait re hujue janti. 4 number ria kono bu neliya. Mange porob re okon musing ili ote reko duliya? Guri musing, marang musing, ote hili musing, gaumara musing, nia ria hanal bu neliya. Nia ria hanal hoba otna ote hili musing ote re ili ko duliya. 5 number ria kono bu neliya. Sing Bunga mente okoy ko manating taiye? Lakko Budura, Birsa Munda, Pandit Raghunath Murmu, Sibu Soren. Nia ria hanal bu neliya. Nia ria hanal hoba otna Birsa Munda Sing Bunga mente ko manating taiye. 6 number ria kono bu neliya. Keto Sandi mente okoy umiye kana? Jaipal Sing Munda, Birsa Munda, Bagun Sumburi, Sibu Soren. Nia ria hanal bu neliya. Nia ria hanal hoba otna Bagun Sumburi. Ondo ayar pa 7 number ria kono bu neliya. Disum Guru mente okoy umiye kana? Lakko Budura, Birsa Munda, Pandit Raghunath Murmu, Sibu Soren. Nia ria hanal eso bugi lekate bu neliya mar. Nia ria hanal hoba otna Sibu Soren. Ondo ge ayar pa 8 number ria kono bu neliya. Ho neta koyte okon neta pure era led kowa? Mandu Kora, Jebi Tubid, Deepak Birue, Bagun Sumbre. Nia ria hanal mena Bagun Sumbre. Bagun Sumbre pure te era led ko taikina. Ondo ge 9 number ria, Sirme Aba mente okoy ko metaiye? Sing Bunga, Sirme Ipil, Lakko Budura, Birsa Munda. Nia ria hanal sobin bu adana. Nia ria hanal hoba otna Birsa Munda. Ondo ayar pa 10 number ria next question. Marang Gomke do okoy ko metaiye? Arjun Munda, Birsa Munda, Jaipal Sing Munda, Hatu Munda. Nia ria hanal hoba otna Jaipal Sing Munda. Mare endo nika ge bu neliya. Mar juri ko, chimeng kono oling bai le taikina, en kono ria hanal bu nel ked giya, ondo ayar pa nel lagid aling inkan kono ko ge esupre aling agu juya ape samanang te, mare endo neleka ge bu neliya, ondo aling ektu kono aling eme tana, mare en ria kono ria hanal eme pe. ᱢᱤᱭᱮᱫ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱦᱱᱤ ᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱨ ᱫᱟᱸᱰᱟ ᱴᱤᱞᱮᱝ ᱦᱟᱣ ᱯᱚᱲᱚᱢ ᱯᱚ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱚ ᱮᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱦᱱᱤ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤᱱᱟ ᱦᱚᱵᱟ ᱚᱢᱟᱨ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱫᱩᱣᱟᱨᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱮ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱢᱤᱝ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱮᱛᱟᱞᱤᱧ ᱦᱟᱸᱰᱚᱨ ᱞᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱛᱤᱭᱮᱢ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱟᱜᱤᱭᱟ ᱠᱚ᱾